Jadi segera pemirsa untuk melanjutkan penyisihan yang pertama. Jadi segera pemirsa untuk melanjutkan penyisihan yang pertama. Persiapan untuk penyisihan kedua, masih ada. Persiapan untuk penyisihan kedua, masih ada.